Аԥсны араионтә школқәа рҟынтә аԥсихологцәа, алогопедцәа, ааӡаҩцәа, алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа уҳәа асеминар зхы алазырхәыз рацәаҩын. Ҳара хықәкыс иҳамоуп зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа аус рыдызуло арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳара ҳәа азгәалҭеит Аԥсны аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Лара иазгәалҭеит Аҟәа ақалақь аҿы ишыҟоу цхыраагӡатә школ, аха егьырҭ араионқәа рҿы ус еиԥш ашколқәа ыҟам. Ацхыраара зҭаху ахәыҷы ашкол аҿы иҭатәуп, лҳәеит лара. Лассы-лассы ус, ас еиԥш иҟоу абас аспециалистцәа ҳрыԥхьоит, еизаҳгоит ҳара ҳарҵаҩцәа, ҳааӡаҩцәа, ҳлогопедцәа, ҳԥсихологцәа. Ари азҵаара иара абарҭ ахәыҷқәа агәамбзиара ҷыда змоугьы, нас изныԥшугьы дыҟоуп, изнымԥшугьы дыҟоуп, убри азыҳәан, нас зегьы еилыркаауазароуп абри ахәыҷы ишизныҟәатәу, аҵара ширҵатәу. Ари логопед мамзар, дефектолог мамзар, иара психолог, абри проблема зтәу дара рымацара ракәӡам. Ари зымҽхак ҭбаау проблемоуп. Аспециалистцәа ҩгәыԥкны рҽеихшаны аусура рнапы адыркит, зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара. Араҟа аспециалистцәа хәҭа-хәҭала ирзааҭгылеит аус шутәу, иааргеит имаҷымкәа аҿырԥштәқәа. Вот здесь важно то, что эта помощь направлена на адаптацию ребёнка в классе, в среде. А вот как раз обучаясь с ограниченными возможностями здоровья, с особыми образовательными потребностями, здесь вся помощь будет направлена на преодоление вот этого дефекта, на преодоление трудностей непосредственного ребёнка. Вот это вот важно учитывать, когда вы составляете образовательный маршрут конкретного ребёнка, то есть насколько спрогнозировать, насколько выражены эти трудности, то есть мы, например, справимся с ними, если это адаптация, то нужна ли ему длительное сопровождение педагога-психолога на протяжении там всей начальной школы. Вот здесь вот важно про это помнить. Арҵаҩцәа ирҳәон русураҿы ирԥыло аҿырԥштәқәа шырацәоу, иҟоуп ихьшәаны ацәажәара иалаго, иҟоуп анбан ззымҳәо. Урҭ зегьы ааидкыланы аус рыдааулоит, анаҩс алыҵшәақәагьы ҳбоит, рҳәоит дара. Еиҳарак ара азҿлымҳара змоу, ацәажәара зцәуадаҩу, згәамбзиара хәыҷык иуашәшәыроу ахәыҷқәа, зны-зынлагьы иҟалоит убри аҩыза анбанқәа иашаӡамкәа изҳәо, ажәақәа иашаӡамкәа изҳәо, убарҭ акласс аҩныҵаҟа рхымҩаԥгашьа ҳаргьы ҳшԥарызныҟәо ҳәа шәҳазҵаауазар, ҳара арҵаҩцәа иаҳасаб ала иахьынӡаҳалшо ацхыраара раҳҭоит. Иара убасгьы ҳара ҳашкол аҿы дҳамоуп алогопед бзиа, алогопед дҳамоуп, ахәыҷқәа дара раамҭа анааилакгьы ахәыҷқәа алогопед лахь иныҟәоит. Уа лара ихынӡалылшо ала ацхыраара рылҭоит, иаудырратә еиԥш иҟоуп иара, амала иаудырратә. Уажәы иаҳҳәап, хықәкыла сара сыкласс, аҩбатәи акласс аҿы иҳамоуп хҩык-ԥшьҩык ахәыҷқәа. Аӡәы зынӡа ажәақәа еилаԥаҭаны илҳәоит, аха алогопед ахь аныҟәара даналага инархыс избоит ақәҿиарақәа шыҟоу. Иубаратәы иҟоуп. Аӡәы анбан ш изҳәаӡом, аӡәы р изҳәаӡом. Ацхыраара ду ҳалҭоит алогопед. Ҳара убажә абра ҳазхысуа асеминаргьы агәыӷра сымоуп, иҳахәаша шҳарҳәо ала, ҳаргьы иҵегьы алҵшәа бзиақәа ҳаур азыҳәаны, ахәыҷқәа иҵегьы инарҭбааны ҳалацәажәаратә еиԥш, аус рыдаҳуларатә еиԥш. Жәаҳәарада, зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа егьырҭ рықәлацәа рыбжьара ирызҳалароуп, аха убри аан арҵаҩы рымаршәакышьа идыруазароуп, рҳәон дара. Ашкол аҿы инеиаанӡа ахәыҷқәа ахьҳадаҳкыло ахәыҷбаҳчаҿоуп. Ахәыҷбаҳчаҿы ҳара иаҳбоит, иҳамоуп, иаҳдыруеит ахәыҷқәа шырацәоу. Ацхыраара зҭаху, зажәаҳәа арҭбааразы, зырцәажәараҿы, ус зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа усҟара ирацәамзаргьы, зажәаҳәа аус адулатәу ахәыҷқәа даараӡа ирацәоуп. Сара хаҭалатәи сара сҭагылазаашьа атәгьы шәасҳәоит. Сара сыҷкәын аиҳабы иахь имаҳауаз ихҟьаны ицәажәара маҷк икәадан ахәыҷбаҳчаҿы даныҟаз. Аха дрыцҳамшьаӡакәа, ауаа ахьцәажәоз, ахәыҷқәа ахьцәажәоз дрыласҵеит. Нас абас, абас, маҷ-маҷ иаҳа ацәажәара далагеит. Уи операциагьы ҟаҳҵеит, аха уажәы ашкол дҭоуп. Даараӡа акраҵанакуеит дыздызкыло анапхгаҩы, дыздызкыло арҵаҩы, аха даргьы ауадаҩрақәа шимоу рбоит, нас дахьрыцҳаршьо ыҟоуп, иҩызцәа рҿы дрыладыргылеит. Уи аизыҟазаашьаҿы даараӡа аамҭақәа лхы иадылҵоит арҵаҩы. Уи азыҳәан иҭабуп ҳәа расҳәоит. Арҵаҩцәа ироуа адыррақәа аԥхьаҟа ахархәара азыруыртә еиԥш алшара рнаҭоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.